Voilà, azul fell-awen, azul akk fell-awen s umata, srid deg Iɛeẓẓugen, aytma yessetma, aql-aɣ nuɣal-d, yeɛni, srid, plus exactement, i l'hôpital Meɣnem Lwennas. Ass-agi, bien sûr, on est le 31 mai 2022. Alors, d tajmilt i rran i watmaten-agi-nneɣ akk imecṭaṭaḥ, igerdan-agi, yeɛni, bien sûr, akken teẓram akk azekka, le 1er juin, c'est la journée de l'enfant. Alors, atmaten-nneɣ yerran tajmilt-agi-ni, xedmen-tt ass-agi-ni. Voilà. Ur sen-yettsemmiḥ ara lweqt i wazekka. Alors, xedmen-tt ass-agi-ni. Dagi, aytma yessetma, aql-aɣ i pédiatrie, i le premier étage, i l'hôpital n Meɣnem Lwennas. Bien sûr, nekkni ad nerr tajmilt akk i watmaten-agi-nneɣ iqedcen s teɣzi n leɛmur-nsen. Bien sûr, Prix Bas Iɛeẓẓugen, supermarché Prix Bas, neɣ Suq Lfellaḥ. Bien sûr, ad ncekker atmaten-nneɣ La Vache qui rit s teɣzi n leɛmur-nsen. Ad ncekker atmaten-nneɣ Bichou, akked Les Beaux-Arts, akked Hygiene, s teɣzi akk leɛmur-nsen, akk i wid d-yefkan, i wid iɛawnen, i yigerdan-agi, yeɛni lmalaykat-agi-ni, aḥuddu aḥunnu fell-awen s umata. Voilà, akken i tesferḥem lmalaykat-agi-ni, ad ken-yessefreḥ Rebbi, ncallah. Voilà, akken tettwalim, wellah ar ça fait vraiment plaisir. D lḥaǧa yessefraḥen mliḥ mliḥ. Ad ig Rebbi, ncallah, ad nettemɛanad kan ar talwit d lxir d lehna. Voilà, bien sûr, awal-iw i taggara, aytma yessetma, ad yesseḥlu Rebbi yal amuḍin, yal tamuḍint, ama i les hôpitaux, ama deg yexxamen-nsen, ad d-yefk Rebbi ccfa, ncallah, akk i yimuḍan. U tanemmirt-nwen s tussda. D lḥaǧa yessefraḥen mliḥ mliḥ. Encore une fois, srid, aytma yessetma, i pédiatrie, l'hôpital Meɣnem Lwennas, l'hôpital Iɛeẓẓugen. Voilà. Voilà, bien sûr, aytma yessetma, bac kan ad nfak asrid-agi-ni, ad t-negzem, ad ncekker encore une fois aṭas, aṭas atmaten-nneɣ Prix Bas yellan i tɣiwant Iɛeẓẓugen. Voilà, tanemmirt-nsen s tussda, d Rebbi ara sen-yerren lxir akk i wid iqedcen, argaz, tameṭṭut, ama de loin, ama de près. Tanemmirt-nwen s tussda.